Kuh request soko ma tuhkuh, Matelani Ponape requested sel Mister Kevin Sekeng fin acn Untan, Lelu. El arulacna oasr lwen soko an, kuhtuh pacl uh som, palke, lohng lwen soko an srihpac, tuh nuhnak lal. Well, kuht weluhl Kevin ke on soko an. Brother Kevin, wacngihn request lom an? Full srasra. Okay.